Ungachelele. Wena mntwana. Unqubu ufuna imali yakhe la. Ubani? Unqubu uyangidinga. Uthi manje uzolala egangeni mawulethe. Ngiyayithatha ngaphi imali yerent le? Sembhekile iporridge sengiyakudike sembona injalo lakho libuye emasimi. Kanti ulala uzolala khona. Udumeka iphezulu manje. Hayi mawulethe akuhluphi lo, kungathwali nzima. Lalela. Unayo yini imali yakho? Hey Gogo, bakhona abaloyalty. Loyalty uyangizwa ukuthi nti. Ngabani? Ngabadila ngezitendi ma-oledi. Babuya lapha bekudwebela isitendi bekutshayela isitendi sakho ma-oledi. Bayadweba yonke into la ubuzuza abantu abakho basediaspora labantu. Esami singabe sisatholakala ngithi seqadi republic. Igogo lokhu ma-oledi babuya becheke ngemtshini yabo leya. Sebebuya bekumejela isitendi la uyathinjwa. Umuntu okhuluma. Ayisuye ma-oledi athi vele kusaceleni kwendlu. Ungani? Wona vele sukhulile somele ube lendlu yakho ma-oledi. Manje ngiyayithatha ngaphi? Ngithe mina asikhulumisane lapha loyalty ma-oledi. Bezosenzela indaba zezitendi lezi. Wena mntwana bayakwanyisa ukuthi behle bayekwakha. Yikho khona ngutshela khona babuya ama-oledi bezosaveya so. Balemtshina. Babathola berola so bedweba indlu yakho. Thina khona kumele ukhiphe ibizo lithi Lisbeth. Njani? Sesiyakhindwa kulokhu uzolala egangeni la. Baba lemgaza. Umuntu ufuna ukuyamangalela. Kathi uthe ufuna ukwenza. Utheke imekuseni ngizabuya. Ngimdala ingaba ngilokho ngifungela ngumuntu ngenxa yokuthi ngizezendini yakhe. Manje usuthi uzolala emevini la. Kanti manje ngithini? Phela leyisimo kaManyathi ma-oledi ocatshekile. Ngapha uzwana manje asambe endlini. Sambe endlini ma-oledi. Indlu kaba hayi kangihambi hambe wedwa. Hayi mina ngiyakhulumisana labe loyalty ma-oledi. Ithenza landela. Ngithi hamba uyabulala ngokubu wedwa khona. La uligwala ma-oledi. Kwabo kwagwala kulasi